Ndampeza Yesu lelo, wandiribenso mantha, wazakale zonse zapita, watelo Yesu. Wandampeza Yesu lelo, ineyo ndiribenso nkhawa, wazakale zonse ulendo, watelo Yesu. Watsala weka wopanda tate, ifeyo tili naye, wopanda Yesu ntsoka ntsoka, wopanda Yesu ntsoka lobadwa nalo, wopanda Yesu ntsoka ntsoka, wopanda Yesu ntsoka la kugahena. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 31 March 2025, muvi wa chiponyeponye. Mwana Mulungu arare aripasanso katundu wa wiki ino. Believer, ndasenzesedwanso akatundu a wiki ino, and sindikukhulupirira kuti tingammalize wiki imodzi, tikhoza kufikanso wiki yachitatu katundu amene ndapasidwa. Musayiwale kuti phunziro lathu tikukamba za muvi. Believer ngwachiponyeponye, ndatili ndi topic imene Mulungu atipatsa wiki ino, tikukambirana nkhawa. And topic imene mukhalanso ndi masubtopic, masubtopic. Moti lero ndingofuna kuti ndiyale maziko pamenepa. Believer, nkhawa, nkhawa. Ena adayimba nyimbo, mudelanji mudelanji nkhawa, pulumutsi mpulumutsiyo atisama atisamalira, atisunga atisungatu, mudelanji mudelanji nkhawa, mpulumutsi mpulumutsiyo atisama atisamalira, atisunga atisungati. Ndinako kutsimikizika mtima mukugwirizana nane kuti ikhala wiki imene muvi uponyedwe, wiki imene mwana Mulungu tinenepa and tidalitsika pa topic imeneyi, nkhawa ndi muvi. Koma lolani kuti tiwerenge buku lija la Mateyu chapter number 6 verse number 27 mpaka na 33. Oh, haleluya! Mawu apamwamba akuti zachuma cha mwamba, diso langwiro, ambuye awiri, malabadiro a moyo uno. Verse number 27, Baibulo likunena kuti, ndipo ndani wa inu ndi kudera nkhawa angathe kuonjezera pa msinkhu wace mkono umodzi? Ndipo muderanji nkhawa ndi chovala? Tapenyani maluwa akuthengo, makulidwe awo sagwira ntchito kapena sapota, koma ndinena kwa inu kuti angakhale Solomoni mu ulemerero wake wonse sanavale monga limodzi la amenewa. Verse 30, koma ngati Mulungu aveka chotero Maluwa akuthengo akhala lero ndi mawa aponyedwa pamoto, nanga si inu kopambana ndithu, inu akukhulupirira pang'ono? 31 Chifukwa chache musadere nkhawa ndi kuti tidzadya chiyani, kapena tidzamwa chiyani, kapena tidzavala chiyani, pakuti anthu akunja azifunitsa zonse zimenezi, pakuti Atate wanu wakumwamba adziwa kuti musowa zonse zimenezo. 33 Koma muthange mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimenezo zidzonjezedwa kwa inu. 34 vesi yomalizira: chifukwa chache musadere nkhawa za mawa, pakuti mawa adzazidera nkhawa iwo okha. Zikwanire tsiku zovuta zache. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ulemelero, matamando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Inu ndi Mulungu wabwino, Mulungu amene mumatonthoza, Mulungu othana ndi nkhawa zathu. Zikomo, mawu anu Jehova ngamphamvu. Leronso tikukufunani, tikukufunani Mulungu. Muyambe nafe wiki imeneyi, mutilankhule, mutiphunzitse, mutidzudzule, and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, sabata yatha tinali pano and tinasiyana tikukambirana sabata imene kwambiri timatsindika za kuthana ndi choyambitsa vuto, kudai kuti usweka kuti tidzithana ndi choyambitsa vuto. And ife tinaona sabata yatha kuti ambiri tachedwa chifukwa cholimbana ndi zinthu zimene zili zizindikiro. Kudai ku dziko langa ndalama zambiri zikutha polimbana ndi zizindikiro za vuto, and tikamalimbana ndi zizindikiro za vuto, vutoyo sitha, and zotsatira zake timakulukutika, and zochitika zache, believer, zimatisautsa. Kudziko kuno kuli matenda, kudziko kuno kuli zochitika, kudziko kuno kuli zowawa. Na zinthuzo zikatipeza, kandi vuto ikatipeza, tidzilimbana ndi choyambitsa vutoyo. Ndati naona ife kuti kuli umphawi kudziko kuno, chilipo choyambitsa umphawi, nde tilimbane nchimenecho. Tikalimbana nchoyambitsa umphawi, tidzagonjetsa umphawi. Koma tikalimbana ndi chizindikiro cha umphawi, Malawi idzakhalabe yokulukutika, Malawi idzakhalabe yamayomayo, Afirika idzakhalabe oyenda opanda kanthu, ngati maganizidwe athu sasintha, ngati machitidwe athu sasintha. Ndamvapo atsogoleri kunena kuti tusoweka tisinthe maganizo, koma ngati tingakhalebe maganizo athu onga adzanaja, tidzingolimbanabe ndi zizindikiro, and zotsatira zake moyo uwu ukulukutika kwambiri and matenda usachira. Mukulimbana ndi zisungu pamene mphamvu ya zisunguyi ili m'mimba, ili m'mimba, source yake ili m'mimba. Kurego madokota amalimbana ndi choyambisa m'mimbamo. Mulimbana ndi kutentha thupi, kumuyika madzi ozizira kwambiri kuti kapena thupi izizire, believer, si yankho, koma kulimbana ndi chimene chayambitsa kutentha thupiyo. Chotupa chikhoza tuluka. Tikalimbana ndi kutupako, ndiye kuti sitichiza matendawa. Chilipo chimene chapangitsa kuti chotupachi chituluke, ndi zimene wiki yatha, believer, takambirana. Umphawi tingaugonjetsedwa, ndipo ndanena kuti tingathane ndi umphawi pogwira ntchito, koma kuti tambalale andipasa, andipatsa, anditumizira, moyo umenewo, believer, suchokamo. And ukakhazikika pa moyo wati ndipatseni, ndipatseni tambalale, kumangogona tulo, ukagona ntchito sugwira, nthawi zonse kumangorambalala. Akuti Nyerere tiphunzitse, mfumu ilibe capital, ilibe, eh? Ilibe general manager, ilibe director. Nyerere akuti zimatuluka zonse nkukaweka, nkusunga chakudya chawo mu nthawi yoyenerera, and kulibe njala ya nyerere. Koma munthu pano ogona nayo, pamene nyerere, believer, nyerere sikugona njala. Tiyeni tikaphunzire kwa nyerere, tikangalike, tijijilike. Tikapanga dere tidzathana ndi chimene chidayambitsa njala. Koma tikangorambalala, tikangorambalala nkumanena kuti anditumizira, tikangorambalala nkumanena kuti ena ayimanane, zimene zidzapangisa kuti dziko langa likhalebe la mayomayo. Ambuye atithandize ende Ambuye atitsogolere. Believer, muwiki inoyo ndiyayamike Pastor Juma, anadusanso kwambiri masiku awiri amene wa Saturday ndi Sunday, ndipo anatsindika ponena kuti Mulungu timpembedzayi sadzachita chinthu asadaululire ana ake. Believer, ndife ana Mulungu, amatiuza chimene chidzagwe mawa, amatidziwisa chodzachitika mawa. Tiupembedza Mulungu amene amalula zinsinsi kwa ana ake. Ngati uli mwana Mulungu, tamvera, Mulungu adzakuuza chochitikacho, chifukwa Abrahamu sadambisire zochitika ku Sodomu ndi Gomora. Amene munamvera mauthenga weekend imene ndi Pastor Juma, I believe kuti simuli chimodzimodzinso, mwadalitsika kwambiri. Lero tikunena kuti nkhawa, nkhawa, nkhawa. Ndikhupana sindikunena liwu latsopano, nkhawa. Believer, ndaona ine anthu ankhawa. Mudziwa nkhawa, nkhawa zimakhudza mtima. Nkhawa, munthu wathupi nkuonda, zakudya zilipo, chinyumba chapamwamba, ali pa ntchito yabwino, koma nkhawa, nkhawa, wow, nkhawa, nkhawa. Munthu amakhoza kunena yekha, ali yekha yekha, nkumadabo kuti maime anani ndani? Ah, ine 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 andimva, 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 andi voice kutulukatu. Kena wina nkudzesa ngati kuchikunga chibagera. Ah, ine ndichita ngozi. Kodeko zonse zijani nkhawa, ndi nkhawa. Believer, tili m'topic tu wiki ino. Ndati sitha wiki ino, mpakana mawiki 3 abwera tidzikambirana nkhani imene, nkhawa, nkhawa. Lero ndikungofuna kuti ndiyale maziko, ndipo yala maziko sindikukayika muvubaya. Believer, kudziko kuno kuli nkhawa, kudziko kuno kuli madando, kudziko kuno kuli dzolilisa, kudziko kuno kuli dzowondetsa. Zina ukamva, zina ukamva, gwedeza mutu wopanda nyanga. Zina ukaona, zina ukaona, pena nkumachita manyazi. Believer, dziko iyi yadzadza mzinthu zimene zikubweretsa nkhawa. Ndiyani mafuna ndiyale maziko dere. Funso yanga nkumati, kodi nkhawa zimachokera kuti? Nkhawa zimachokera kuti? Yankho ndili nayo, believer. Nkhawa zikuchokera magawo, madera ambiri. Number one, mabanja. Mabanja, nkhawa zikubwera kuchoka mmabanjamo, zikuchitika kuchoka mmabanjamo. Si mabanja mokha, ndati ndikuyama tidzafukula. Kodi mbanjamo nkhawa yake ndi ndiye tidzaona nkhawa zochokera mmabanja, kulumana kochokera mmabanja. Nkhawa kuteko, wina ali ndi nkhawa pano, banja, mamuna ali naye, ana ali nawonso, koma nkhawa. Wina kuonda, wina kuonda, wina kudyeka, wina akuchepa, akuonongeka mkati. Nkhawa zikuchokera kuti? Chinanso, nkhawa kuchipatala. Kuchipatala tifukula kumene kujanso kumachoka nkhawa. Mudzi, chachitatu, mudzi mwathu, midzimu mmene munso muchoka nkhawa. Magulupu, magulupu, zochitika za magulupu. Mmene munso nkhawa dzuchokamo. Maofesi, believer, wina mudzampeza akulira maofesi, mukuchokera nkhawa, mukuchokera nkhawa. Kuchipani, kuchipani mukutha kundivomereza kuti sitingamalize 5 days, week imodzi ayi, olo titabasula 10 days, nkhani isi tiyimaliza. Iyi ndi katundu amene tasenzesedwa, believer. Kuchipani, ku ofesi, nkhawa zilipo. Kumabizinesi bwa, kuli nkhawa. Ndiye kumabizinesi kuli mbali zonse za ulimi. Wina dayesa kutsegula munda kuti chaka chino ndipume, koma zimene zachitika, dzuwa laomba, nkhawa zabwera. Wina dayesayesa, chaka chino ndilime ine ulimi ujopangaonga bizinesi, koma mvula amene yagwera, zonse zakokolo, adzikokolola. Believer, nkhawa zabwera, nkhawa zabwera. Ende tidzafukula chimodzi mchimodzi chimodzi zimene ndafotokoza pasi pafupifupi one week, koma tichita mopasa. Nkhawa, haleluya! Ndikukhulupirira ine mudakumana naye wina kapena pamoyo wanu dzachitika zimene ndafotokozazi, nkhawa. Ndafunsa nkomati, ndi ziti zimene zimayambitsa nkhawa? Kodi chimene chimayambitsa nkhawa ncha? Ndiye ndidzingapo apa. Number one, matenda. Believer, matenda amayambitsa nkhawa. Kudwala dwala, kudwala dwala, nkhawa zimabwera. Ikhoza khalanso tsiku lathunthu kudzawakambana kuti nkhawa zochokera ku matenda, zoyambitsa nkhawa. Number two, zoyambitsa nkhawa, kuchotsedwa kwa ntchito. Ntchito tikamachotsedwa, nkhawa zimabwera. Wina mudzampeza manja ali kunkhongo, pa nkhope pake chimwemwe palibe. Mfufudzeni, yatha ntchito. Nkhawa zimabwera, believer. Sizokhazo. China chimene chimabweretsa nkhawa kapena zoyambitsa nkhawa, ngongole. Ngongole, mudzampeza wina ali tutwa, Chichewa china ali mbwi kapena kuti ali khuma. Ngongole zambweresera nkhawa. Ngongole apanikizika nazo, amuza kuti nyumba tikutenga, tichosamalata, tikulanda ziweto zako zonse, tikuthamangisa pa plot. Nkhawa, nkhawa. Ndipo ikufunika tsiku lapadadzaungama kuti nkhawa zochokera kungongole. Haleluya! Ine ndikuona kuti olo mawiki 2 achepa, mwina mpaka na 3 weeks tukamba nkhani imeneyi. Nkhawa, nkhawa, nkhawa. Zina zoyambitsa nkhawa ndi chani? Akunena kuti mikangano m'mabanja, kugwedera kwa mabanja, nkhawa zimabwera. China kuti ndi cha china choyambitsa nkhawa, kugwira ntchito mowirikiza osapuma, nkhawa. Zinthu zoyambitsa zimenezo, kusalidwa chifukwa cha vuto ina. Believer, kudziwa kuno anthu akusalidwa chifukwa cha vuto, silingamulembe ntchito ngolumala. Nkhawa zimayamba. Silingamulembe ntchito ngwa matenda. Nkhawa zimayamba. Kusalidwa, silingamukwatire uyu, silingakwatidwe ndi ameneyi chifukwa ngodwala. Nkhawa zimabwera. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Funso nkumati, ndi njira ziti zimene tingathane nazo nkhawazi? Titani kuti tithane ndi nkhawa? Poyala maziko, ndimafuna ndikuwuzeni pali njira zimene ife tingachite kuti tithane ndi nkhawa. Nzofunika, believer, kudzipanga mix with others, kuchitira zinthu pamodzi ndi mnzako, osamadzipatula. Tingathane bwanji ndi nkhawa? Kukhala ndi nthawi yokwanira yopuma. Chachiwiri nchimenecho. Tingathane bwanji ndi nkhawa, mwana Mulungu? Tithane nazo bwa? Kumafunsa uphungu kwa ena, ena kumafunsa uphungu, nditani? Tingathane bwanji ndi nkhawa? Kudya zakudya za magulu onse, ndipo tikhala ni nthawi yokambirana za zakudyazi. Believer, pena zinthu zimene tikudyazi, Apa tidzakambirana madyedwe arakodi zimene zisozimu dzigwira, mwana Mulungu, dzigwira. Tingathane bwanji ndi nkhawa? Kudya zakudya za magulu onse. Koma ine katundu amene ine andikulira kwambiri, koma Mulungu atithandiza mwa mzimu nakumpereka. Tithane nazo bwa? Kuchita masewero olimbisa thupi, Kumapanga magemu, zinthu zofunikira kwambiri zimenezi. Kugawana nkhawa zathu ndi ena omwe tikuwakhulupirira. Wow, believer, ndakukamba ziwiri zitatu mongopasa chabe, koma ndimafuna ndiyale maziko dere pa passage imene tawerenga. Kudziko kwadzadza anthu amene chimwemwe pa nkhope yawo palibe, and zimene zasowesa chimwemwecho ndi nkhawa za mkati mwa mtima, and mtima wawo ngolemedwa pa zinthu zina zimene zikuchitika. Believer, sindikudziwa, ndikulankhula ndi ambiri lero nga nkhawa. Wina zimene zachitika wiki imeneyi zambweresera nkhawa and zikumudya kwambiri mkati mwake. Wiki inoyo, believer, tikufuna kuti mzimu tithandize. Nkhawa zimenezi titani nazo? Nkhawa zimenezi tinke nazo kuti? Nkhawa zimenezi angatithandize ndani? Nkhawa zimenezi angatigwire pamkono ndani? Alipo mmodzi yekha amene amathana ndi nkhawa zimenezi. Alipo mmodzi yekha amene angatigwirizitse. Alipo mmodzi yekha amene angapukute misozi. Alipo mmodzi yekha, ndiye Dr Jesus ameneyi, believer, amathamangisa nkhawa. Udelanji, udelanji nkhawa? Mpulumutsi, mpulumutsiyo atisamalira, atisunga, atisungabe. Opemphera, believer, mwana wa Yawe, ndimvetsere. Passage imene tawerenga unena kuti ayamba ndi funso: kodi alipo munthu ku dziko ndi kudera nkhawa akhoza kuonjezera msinkhu wake mkono umodzi? Kodi alipo wina chifukwa chakudera nkhawa akhoza kuonjezera msinkhu wake ndi 1 mita? Mchichewa china, kodi alipo wina chifukwa chakudera nkhawa zinthu zikhoza kulongosoka pa iye? Chimene mawu Mulungu akunenapa, aulimbikitsa oyera mtima, ma intercessor. Ndimafuna kuti mumvetse passage. Mulungu akulankhula ndi oyera mtima, and mu passage langizo imene ilipo nakuti musadere nkhawa, musadere nkhawa na Mulungu. Mulungu akudziwa kudziko kuno kuli mavuto. Mulungu akudziwa kudziko kuno kuli matenda. Mulungu akudziwa m'mabanja muli mgwedegwede. Mulungu akudziwa zaulimi sizikutheka. Mulungu akudziwa kundale kuchipani zasokonekera. Mulungu akudziwa Malawi sali bwino. Mulungu akudziwa Afirika agwedera. Ndipo nakuti musadere nkhawa, musadere nkhawa, musadere nkhawa. Ndakuti musadere nkhawa kuti tidzadya chani, musadere nkhawa kuti tidzavala chani, musadere nkhawa kuti tikhala bwanji. Musadere nkhawa kuti chaka chino ziyenda bwanji. Musadere nkhawa, believer, kuli nkhawa. Muli bwanji andale nonse? Kuli nkhawa, and ma primary ayamba, nde ma MP nkhawa zalowa kale. Kodi anthu akandisankha pa ma primary level, amachita mangana mangana mipango m'maso kadzidasintha. Sindikudziwa kuti dera limeneli ayimire MP ndi uyuyu, ende amapikisana chipani chimodzi, onse akufuna u MP wo, ndi amakapikisana kumeneko achipani chimodzi kuti apeze mmodzi oyimira chipani chawo. Nde ndale zake zimakhala dzonyozana, abanja limodzi, ameneyo iyayi, sukulu yache njochepa, ameneyo iyayi. Kumakhala zinthu dzonena zampi mwati wina wake akuonda wina wake, wina wake mtima uli ba ba ba, wina wake mtendere alibe. Kwalembedwa malemba, believer, tamvera, musadere nkhawa kuti awine nda, musadere nkhawa kuti MP akhale ndani derali, musadere nkhawa. Osadera nkhawa, mwana Mulungu, ndakuti pasaife chochita. Musadere nkhawa kuti mudzadya chani, musadere nkhawa kuti awine ndani, musadere nkhawa kuti Malawi ayenda bwanji. Ayi, choyenera kuchita akuti yambani mwathanga ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mukuzifunazi zidzapasidwa kwa inu. Ndimafuna ndilize khwerere kwa inu amene muli andale mu protocol ya Mulungu. Mudziwa dziko langa ambiri amafuna zinthu za Mulungu, koma Mulungu yosamfunayo. Mufuna mutawina chisankho, koma mulibe ubale ndi Mulungu. Mufuna mutakhala bwana, mulibe ubale ndi Mulungu. Mufuna mutakwatidwa, koma mulibe ubale ndi Mulungu. Mufuna mutalemera, mulibe ubale ndi Mulungu. Ndi mu protocol ya Yawe aunena kuti usadatenga zimene ukufunazo, zimenezo zisinapasidwe kwa iwe, choyamba, number one, ufune ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chache, uyende mu ufumu, uchite manga mwana Mulungu, ukhale manga mwana Mulungu, pemphera, sala kudya, pewa uchimo. Ndikufuna ufumuwo. Khala nazo nthawi zosala kudya. Pamene ena kugawa ndalama, iwe adzikwera phiri nkukapemphera. Pamene ena kugula anthu avutira, pamene iweyo tsogoza Mulungu patsogolo, mtsogoze Mulungu patsogolo. Ndipo Yaweyi, Yaweyi, iyi ndi protocol yake ana Mulungu. Baibulo inakuti yambani mwathanga ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mukuzisowa, zimene mukuzifuna, zidzapasidwa kwa inu. Unduna udzapasidwa kwa inu mutatsogoza Mulungu patsogolo. U MP udzapasidwa pa inu mutatsogoza Mulungu patsogolo. Ubwana uja mudzakhala ndithu mutatsogoza Mulungu patsogolo. Koma minus Jesus nkumazifuna zinthuzo, sidzitheka, sidzitheka. Musadere nkhawa, popeza osapemphera amaderanso nkhawa. Osapemphera sakugona pano, ena mpaka nali dzimankhwala. Osapemphera sakugona pano, afuna dzabere zisankho. Osapemphera sakugona pano, apeza njira zawo zoyipa. Iwe mwana Mulungu, tamvera, mtsogoze Mulungu patsogolo. Kukwatidwatu si mankhwala, and sikuyipisanso munthu wina. Tsogoza Mulungu patsogolo, tsogoza Mulungu patsogolo, ufune ufumu wa Mulungu, ufune ufumu wa Mulungu. Mafuna ndinene wina amene ukulira, zinthu zako sizili pabwino and sidzikuyenda, ndikufuna ndikulimbikitse, usadere nkhawa. Baibulo ndakuti kodi ndikudera nkhawako ukhoza kuwonjezera msinkhu wako? Ndikudera nkhawako, mene wayambira kulira paja, mene wayambira kudandaula, mene ukuondera ndi nkhani yomweyo yomweyo, kodi wekha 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 zingatheke? Ndimafuna ndikulimbikitse, bwera kwa Yesu, mpatse Yesu. Palembedwa m'malemba, musenzese Yehova nkhawa zanu, ndipo iyeyo adzakugwirizisani. Ndibwereze, msenzeseni Yehova nkhawa zanu. Ndipo Jehova adzakugwirizisani. Nkhawa zanu zachokera m'banja, msenzeseni Yehova. Nkhawa yanu ndi yakuntchito, msenzeseni Yehova. Nkhawa yanu ndi yapagulupu, msenzeseni Yehova. Ndipo Jehova ameneyi adzakugwirizisani. Mudandaulanji? Kodi mukulira ndi chani? Ena achakuponderezani, msenzeseni Yehova. Palembedwa, musadere nkhawa, musadere nkhawa, osadera nkhawa kuti mudzadya chani, osadera nkhawa kuti ziyenda bwanji, osadera nkhawa kuti mudzavala chani. Ndiye Jehova unena kuti ngati Mulungu ameneyi amadyesa mbalame, ngati Mulungu ameneyi amaveka udzu, dzimaluwa dzoti zimangokhala kanthawi kochepa, amadzikongoletsa kenako nkudziponya kumoto, mbalame zimadya wantusate, koposa kotani ananga? Wosadera nkhawa, wosadera nkhawa kuti adzandikwatire ndani, wosadera nkhawa kuti mkazi ndimpeza kuti, wosadera nkhawa kuti utumiki wanga uyamba bwa, wosadera nkhawa. Ndi ukamba ndi ena akonzeka kukuipisani mbiri. Osadera nkhawa, osadera nkhawa, osadera nkhawa. Palibe mmodzi amene ndikudera nkhawa angathe kuonjezera msinkhu wake mkono. Kulibe, kulibe, kulibe. Mwana Mulungu, wosadera nkhawa, yambani mwathanga mwafuna ufumu wake, yambani mwathanga mwafuna Yesu, yambani kumpembedza Yesu muzimu ndi choonadi. Nkhawa zanu zili pa matenda, inu simukuchira, matenda osachiritsika, kapena ni mwana wanu, kapena amuna anu akudwala, yambani mwanthanga Yehova, mtsogozeni Mulungu, musadere nkhawa, amachirisa ndi Yesu. Musadere nkhawa, mudamaliza sukulu kalekale koma ntchito simukulembedwa, musadere nkhawa, yambani mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zonse zidzapasidwa kwa inu. Musadere nkhawa. Ndi ukamba ndi wina uli pa ngongole, musadere nkhawa, yambani mwathanga ufumu wa Jehova ndi chilungamo chake, ndipo zonse zidzapasidwa kwa inu. Musadere nkhawa. Ndikulankhula ndi wina, misozi ikugwa patsaya, mtendere alibe. Wina wake believer, chingwe chili m'manja, funa kadzimangirire, sakuonanso chifukwa chokhalira ku dziko. Believer, nkhawa, anthu amakhoza kuzikhweza. Mukadzamva kuti wina amwatameki, ndi nkhawa. Wina dziponyera nyanja, nkhawa. Wina dzikhweza, ndi nkhawa. Mukadzamva kuti wina dzibaya yekha, dziombera, ndi nkhawa. Baibulo ikunena kuti usadera nkhawa, usadzipweteke wekha, usaziphe wekha, usadziononge, usachoke pa banja lako, usadere nkhawa. Tsogoze Mulungu, yamba mwathanga mwafuna ufumu wake ndi chilungamo, ndipo zonse zidzapasidwa kwa inu. Bwanji tikumanenso mawa pamene tidzambe kufukula sub topic imeneyi 1, 2 mpakana ndikuwaona ine ma topic, ma subtopic okwana 15 woti tikambirane pafupifupi mawiki 3 a mwezi wa April. Tidalitsika, tilimbikitsika kwambiri. Iyi just foundation, ndangoyala maziko chabe. Mulungu akhudze wina amene akulira. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo. Mwana wanu uyu ngosweka mtima, mwana wanu uyu misozi ili patsaya, mwana wanu uyu ataya mtima uyu, mwana wanu uyu dzafika pa iye kakasi, mwana wanu uyu sakudziwanso chochita, mwana wanu uyu angofuna zikhweza ziphe. Ndiupemphera, mthandizeni, mthandizeni, mthandizeni. Pamene akukusankhani mukhale patsogolo, mthandizeni, mgwiriziseni. Inu amene mumaveka udzu, inu amene mumadyesa mbalame, inu amene mumaima ndi dzinyama, muimenso ndi mbumba yanu, muchite zimenezi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.